Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya di channel Romi Oprek. Di video kali ini saya mau review ya. Soalnya ini udah saya unboxing kemarin. Sekarang tinggal reviewnya aja. Dan kita langsung tes. Ini mic wireless ya, profesional merek Sony. Bagaimana suaranya kita tes aja, kita review langsung tes. Ini dia dalamannya. Ini ada buku panduan, terus ini mesin wirelessnya ya. Ini guys, ada antenanya. Oke, terus ada jack Akai buat ke mixer, paling ini semeter guys. Terus ada mic nya juga. Ini baterainya pakai baterai ABC ya guys, baterai jam yang kecil, jadi gampang nyarinya, nggak kayak yang gepeng itu susah, kudu ke alpha wae. Kalau yang ini mah gampang. Kita langsung tes aja bagaimana suaranya. Tapi jangan lupa guys, subscribe, like, share, dan komen. Kita hidupin dulu power sama mixernya. Nah, ini kabel yang ini dari audio sini ya, wirelessnya. Terus kita masukin ke line in mixer ya, jangan sampai salah. Oke, kita hidupin. Oke, udah hidup. Bentar saya pasang dulu baterainya. Oke, udah nyala ya guys. Nah, udah nyala. Bentar kita naikin dulu. Bagus ya guys. Cek 1 halo, cek 1 cek 1 berarti cek halo 1 cek. Oke, ini yang satunya udah fix, bagus, normal. Kita coba lagi yang satunya guys. Kita coba lagi yang satunya.
C C C satu satu A C lo satu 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 A C satu satu C satu satu A satu C lo satu A. Oke, ini alhamdulillah normal semua ya guys. Ini mic wireless bukan punya saya sih, punya masjid, cuman saya yang beliin di online, saya pesanin. Ini rencana buat persiapan nanti takbiran. Mudah-mudahan kita semua dipanjangkan umur dan sampai ke bulan suci Ramadan dan bisa menjalankan ibadah puasa. Ini hanya sekedar video review saja ya guys, tapi jangan lupa like, share, komen. Jangan lupa juga subscribe channel saya Roni Oprek. Sekian dulu video review mic wireless. Video ini cuma buat nambah konten saya. Sekian dulu, terima kasih, jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.